En esta guía, te mostraré cómo solucionarlo cuando no puedes invitar a amigos a tu fiesta en Call of Duty Black Ops 6. Lo primero que tenéis que hacer tú y tu amigo es ir al menú de inicio de la consola, cerrar el juego por completo y volver a iniciarlo para ver si podéis invitarlos a vuestra partida. Si eso no funciona, lo siguiente que tienes que hacer es pulsar Start en el mando y navegar hasta canales. Y en lugar de invitar a un amigo a tu canal de juego, lo que tienes que hacer es crear tu propio canal. Históricamente, Call of Duty ha tenido el problema de que, sobre todo cuando juegas con amigos en modo multijugador, invitarlos a tu canal de juego no funciona muy bien. Así que crea tu propio canal, puedes ponerle el nombre que quieras, e invítalos de esta forma, y ve a invitar al canal para ver si funciona. Ahora bien, si sigue sin funcionar en este punto, lo que te recomiendo que hagas es desplazarte hasta la configuración y bajar hasta red de cuentas. Y si estás en PlayStation, asegúrate de que las comunicaciones crossplay y crossplay están activadas. En Xbox, estarán activadas por defecto. Y ver si eso funciona. Ahora bien, si no lo hace, un último recurso es que usted podría tratar de reiniciar completamente la consola, y si eso no funciona, me acaba de esperar a cabo y ver si el problema se resuelve por sí mismo.